Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jo salam pambuka kato, jo bismillah rundiang dimulai, indak, Mak, ya? Ko bantuaknyo duduak basilo ko, yo batunyo awak ka awak se nan ka duduak siko nyo ko, Mak. Iyo. Ha. Tapi sungguah pun awak baduo duduak di siko, tantu dunsanak awak di rumah, ha, tu ndak saba manunggu kehadiran awak baduo lai. Iyolah. Dan itu lah Mak buktikan. Pai Mak ka Payakumbuah. Wih, ambo nonton Mak malam. Iyo, iyo, iyo. Pai Mak ka Saka, rancak na carito Mak. Jadi lah ka banyak daerah tek dapek, ya, jo anu ko. Jo anu, duduak basilo ko, ya? Iyo, jo duduak basilo dan ado siaran langsuangnyo kama ko, siaran anunyo. Apo-apo nan bisa diambiak ko? Di sampiang awak bisa disaksikan melalui TV. Iyo. Dah tu bisa dicaliak di YouTube Padang TV. Bisa dicaliak di Facebook Padang TV, Instagram Padang TV, TikTok Padang TV. Wah, kan, ini luar biasa, Mak. Patuiklah banyak kawan nan mangecek. Lah bisa banyaknyo tampek mancaliak. Tapi ambo kalau basobok jo masyarakat di lapangan, ambo agak taibo ati saketek. Sabab sungguah pun apo, ambo nan disapo ko, Mak. Cuma namo Mak Katik ketek tabo. Eh, Udin! Nan duduak jo Mak Katik, tetap Mak Katik nan tabawa gitu. Ndak Udinnyo dah. Iyo, ndak Udin dah. Ndak Udin nan duduak jo Mak Katik. Ah, Mak Katik tetap ado, kan, seperti itu. Tapi karano Mak Katik nan tuo di siko, ko ado rundiang nan ka kito sampaikan kini ko, Mak. Ko ado pulo pertanyaan dari dunsanak awak nan di rumah. Itu apo sih maknanyo ketek banamo gadang bagala? Ah, kan bitu. Oh. Jadi, iko ko kan ado duo anu ko. Duo tingkatan paling tidak. Ado gala nan di ketek banamo gadang bagala ko gala pangulu. Kalau gala pangulu untuk seluruh Minangkabau, itu ado prosesinyo. Untuak gala mudo, sabahagian pakai prosesi nan mukasuiknyo gala mudo ko gala nan di bawah pangulu. Umpamonyo manti, pandito, imam katib, tu hanyo, apo lai kalau awak dibandiang jo Pantai Barat, di Pantai Barat ko ado katakanlah daerah Padang sampai ka Indopuro, itu galanyo gala mudonyo atau gala marapulainyo tu tetap baadoan prosesi tagak galanyo. Nah, walaupun beko nan gala ko jarang tapakai. Iyo, iyo. Gala bak kato gala, inyo bak kato inyo lah, inyo bak kato inyo sajo. Itu sabagian daerah Solok, Kabupaten Solok tu masih ado nan bagala tu. Tapi nan tarutamo bana nan bagala ko, kalau amak buliah mambagi daerah, itu Batipuah Gadang. Nama nan Batipuah Gadang, dari biaro ka biaro. Nama biaro partamo, Pariangan Padang Panjang. Nama biaro kaduo, Baso, daerah Biaro. Jadi, dari biaro ka biaro tu, awak mancaliak ka matoari tabanam, ha, itu marapulainyo ka gala mah. Sampai ka Agam Ampek Koto, sampai ka Maninjau, sampai ka Manggopoh Lubuak Basuang, tu pakai gala mah. Babedo sangenek jo Pantai Barat, daerah Pariaman, Padang Pariaman. Hanyo galanyo ndak paralu balewahan doh, cuma urang lah tahu seh. Kalau ayahnyo Sidi, pasti anaknyo Sidi. Kalau ayahnyo Sutan, anaknyo Sutan. Kalau ayahnyo Bagindo, anaknyo Bagindo. Oh, bitu lo tu, Mak? Iyo. Kalau di Pantai Barat, ya, Mak? Kalau sakarek daerah Padang Pariaman. Tapi walaupun sakarek Padang Pariaman tu tamasuak Manggopoh tu. Sabab tu kan, arah ka Manggopoh tu banyak jo urang nan barasa dari Pariaman, dari Tiku tu. Tiku tu, ya, Mak, ya? Kalau dari Kota Padang kini, itu sampai ka Indopuro, Lenggo Sri Baganti, atau Aia Haji itulah tu bagala marapulainyo. Cuma, lai taimbauan. Iyo, iyo, iyo. Ain, kadang banyak nan indak pado nan lai tapakai tu. Ha, samantaro kalau gala pangulu, baiak saluruh datuak, mestinyo pakai baimbauan, balewakan, babantaian. Kalau nyo pangulu, kalau dalam adaik Sabatang Panjang, itu babantaian kabau. Kalau dalam pangulunyo, ya, Mak, ya? Kalau pangulu. Kalau bagala datuak, bisa jawi. Nyo, ndak satiok datuak bagala jadi pangulu doh, ndak satiok pangulu, nan satiok pangulu pasti bagala datuak. Tapi satiok datuak lun tantu jadi pangulu lai. Sarupo ado gala bapasalangan, ado gala bapasalangan ko, pitua dalam adaik ko, sapayuang sapatagak. Urang di bawah payuang di lingkuang cupak. Umpamonyo, urang malakok ka nagari, itu malakok ka suku, itu galanyo kok ka dapekna gala pangulu, dinyo tu gala bapasalangan. Sabab kunci dari gala tu sandiri adolah, nan partamo tu bapandan bapakuburan. Tando urang asa, basawah baladang. Artinyo ado sawah panyandang galanyo, kalau nyo pangulu tu. Sarupo nan tarjadi di ari kini di daerah Bonjol, itu ado urang malakok tu nan mamacik gala tu. Jadi, iko kan manjadi kasus-kasus di nagari, ketidakpahaman urang yang manyidang, ketidakpahaman niniak mamak, ketidakpahaman pamuka masarakaik, asa lah bagala datuak, alah pangulu se, atau lah inyo se nan punyo tu. Sangaik rancak kalau manuruik amak, kalau bagala ko, awak pahami jo hakikatnyo. Kalau batagak gala pangulu tu pakai pidato nenek namo, pidato rajo namonyo. Nan pidato rajo ko bukan rajo nan punyo. Rajo dari seluruh pidato tu hanyo pidato tagak gala tu mah. Itu kumandang gandangnyo. Tu nan di ateh sakali. Kalau buliah dicontohan jo wakatu nan singkek ko agak sangenek, supayo masarakaik awak tahu, bakaji tu sajak samaso alun barabalun. Alun badusun bataratak, alun bakoto banagari, alun bataluak jo barantau. Alun basintuak Lubuak Aluang, alun baparik Pakandangan, sasapan alun lai nyato, alun lai sunuai Kuraitaji, alun sikilang Aia Bangih. Alun babanda nan sapuluah, alun lai tapan Indopuro. Alun nan tungga Magek Jabang, alun lai Rajo Pagaruyuang, alun lai basa Ampek Balai. Takalo maso lai nantun, datanglah rajo dari lauik, rajo batigo badunsanak, cucu Zis alaihi salam, anak Iskandar Zulkarnaini, baliau baranak tigo urang. Nan tuo Sri Rajo Maharajo Ali, nan tangah Sri Rajo Maharajo Depang, nan bunsu Sri Rajo Mahadirajo. Pihak dirajo nan batigo alah taniaik dalam ati, andak maurai-urai langkah, masuik maanjak pamandangan, baiak ka lauik jo ka darek, samantaro iduik balun mati, itu nan niaik di baliau, mako dipabuek parahu sabuah, muatan sakiro 300, balayia baliau maso itu, iyo ka tangah lauik basa. Antah barapo ka lamonyo, dek lamo lambek balayia, lautan tanang bak dilenang, aia sarupo bamamudo, lauik lah mandaum pauah, tampaklah pulau sabuah, balayia sampai ka sinan, pulau banamo Linggopuri. Satibo inyo di sanan, alah sahari duo ari, alah sapakan duo pakan, antah barapo ka lamonyo, garaklah datang dari Allah, tumbuahlah silang jo salisiah, sampai babantah bakalahi, tasabab mangkuto tanuah ambeh, iyo dirajo nan batigo. Allah babuek sakandaknyo, turun saurang malaikaik mahukum rajo nan batigo. Dibanamkan ka, diambiak mangkuto tanduk ameh, dicampakkan ka dalam lauik. Lah balamun jo lumbo-lumbo, alah disemba ikan hiu, alah dililik ula bidai. Lah sirah lauik sabalah, ka langik bendang cahayonyo, nan tingga jadi pandapatan sampai kini ko ado juo. Bacarai-carai maso itu, pihak dirajo nan batigo, bacarai-carai maso itu, nan tuo Sri Rajo Maharajo Ali babaliak ka tangah lauik manuju ka Banua Ruhum manjadi rajonyo di sinan. Nan tangah Sri Rajo Maharajo Depang manuju matoari iduik mandapek ka Banua Siam manjadi rajonyo di sinan. Nan bunsu Sri Rajo Mahadirajo duduak tamanuang surang diri, sadang tananang bana datang dicari cati bilang pandai, warihnyo tukang siak oleh, pandai manarah manilantang, manjangko di bulan kalam, marapek sambia balari. Putuih nan indak buang kayu, alah banamoi itu balai, itulah balai kasatian. Dibuek karando sabuah, dimasuakkan tukang ka dalamnyo, sarato ameh kalangkapan maniru mangkuto tanduk ameh. Mangkuto sudah tukang dibunuah, ndak buliah ditiru lai, nan tingga jadi pandapatan. Atunyo nan konon asa ajaran-ajaran di Minangkabau ko niniak ko nan mambao. Ha. Mangkuto sudah tukang dibunuah, ndak buliah ditiru lai, nan tingga jadi pandapatan. Lai ko takah itu awak kini. A nan mangkoto sudah tukang dibunuah. Kalau kajian mamak jo almarhum Eko Alvarez, arsitek yang ternama di Sumatera Barat tu, nan lah sudah tergambar dari maket plan dari bangunan sagalo macam, itu tu, dibunuah pangana ka nan lain. Amak sampaian itu ka si Eko, waduh, luar biasa Minangkabau ko mah. Jan dikana-kana jo nan lain, atau jan bao urang rumah kalau awak mambuek rumah baru. Awak mambuek rumah baru, tingga manyeo. Kalau dibao urang rumah ka parumahan ko, lamonyo tagak mancaliak urang tukang, kutiko pondasi ado, nyo lah salah rumah mah. Baa itu, ko asi ko urang tukang, ko iko mah, iko, iko, ko iko, a kok tambah kamari sangenek baanyo ko. Kalau urang rumah dibao pai mancaliak urang buek rumah, ndak jadi rumah sudah tukang bunuah doh. Pasti ado tambah-tambahannyo, tetek bengeknyo. Ko ndak buah mereko ko. Ko ambo ko manyamua kain siko ko mah. Hanyo, tu baru ciek tu. Iya. Nah, rumah sudah tukang pambunuah tu. Nah, kemudian, balamun jo lumbo-lumbo, alah disemba ikan hiu, alah dililik uda bidai, alah dilingkuang nago sati. Iko manjadi cikal bakal dari pakaian roki dari adaik Minangkabau. Ado dahulu bulek di kapalo ko, dililik uda bidai di siko partamuannyo, ko ndak di siko. Itu nan tiruan mangkoto Tandok Ameh. Nan rajo mangkoto sahari itu, itunyo. Kini nan iko bailangan dek kapandaian tukang tenda, tukang palaminan. Hanyo buek saluak papek-papek kini, ndak itu doh nan saluak. Tingga sorong sajo lah, Mak, eh. Iyo. Nan roki ko iyo basorongan juo, tapi nan simbol Minangkabau tu urang ndak namuah malupoan. Nyo ado kuniang ijau, kuniang ijau atau kuniang hitam atau bamacam tu ula lidi tu. Ula bidai tu malilik kapalo. Itu nan tiruan mangkuto Tandok Ameh tu mangko, mangkuto sudah tukang dibunuah, ndak buliah ditiru lai, nan tingga jadi pandapatan. Nan pandapatan awak kini, iyo iko, kabasaran Minangkabau, ko mananyo. Tibo di awak niniak mamak, di nan pangulu baru badeta panjang bakaruik. Baa lo nan tiok karuik kon, iko lah sudah lo onggoknyo, pado awalnyo, deta ko tabagi tigo. Setelah luhak dibagi tigo, di luhak Tanah Data, detanyo deta bagamak. Di luhak Agam, detanyo bakaruik. Di luhak Limo Puluah, deta sabalik namonyo. Jadi lah ado ketentuan pra urang ka bagala. Apo nan harus dipakainyo maso sisuak? Kalau kini lah ampiang rato se sadonyo lah deta bakaruik se nan banyak. Apo lai nan tapek tu mamakai deta bakaruik tu adolah Agam nan sabananyo. Kambali ka persoalan bagala. Kenapo tadi awak bateh antaro biaro ka biaro? Nan gala mudo, nan gala di bawah pangulu itu dari Sialahan, dari Cubadak kamari. Pariang Padang Panjang, katakanlah salingkanyo tu, sampai arah ka Batipuah, arah ka Pariaman, itu bagala. Arah ka Lubuak Aluang, sabalun gala datang dari ayah, nan untuak Padang Pariaman ko, itu bagala tu. Kok Katik, kok Sutan, takah amak Katik Rajo Mangkuto tu. Itu bagala. Dan itu lakek. Pernah pada satu kali sejarah kasus di diri amak, datang urang mancari amak ka kampuang, amak sadang pulang, wakatu tu alun sampai saminggu di rumah, rencana di rumah saminggu. Datang urang mancari ka rumah. "Assalamualaikum," buka pintu di amak. "Mak, mak, ado damuih, mak." Lamo mintuo ambo mancaliak urang tu. Sia ko? Awak urang ma? Lai urang Batipuah, mak, ambo urang Tipuah Ateh. Wah, salah. Minantu ambo lah bagala, Katik Mangkuto galanyo, dak Simuih, namo keteknyo tu, nyo lah bagala. Maaf ambo, mak, tu baru di rumah Katik, mak. Takah itu urang, dah. Sabab dalam pituah batagak gala sampai ka Padang, itu sasudah nan tadi tu, bla, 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 sudah tu ado biriak-biriak tabang ka samak, dari samak ka alaman, patah sayok tabang baranti, dari niniak turun ka mamak, dari mamak ka kamanakan, warih bajawek sampai kini. Ramo-ramo si Kumbang Jati, Katik Endah pulang bakudo, patah tumbuah ilang baganti, pusako lamo baitu juo. Baa ruponyo itu kini, si John bagala Sutan Tanameh. Maso kaciak mah diagiah namo dek ayah jo induaknyo si John. Baalah gadang kini diagiah lah gala pusako dek mamaknyo bagala Sutan Tanameh. Nak mintak diimbau di labuah nan goluang di pasa nan rami. Kan bitu. Bagi urang nan manarimo gala, gala kok dibao, kok diimbau kok ndak babunyi, dapek kada ciek sahari, cegaknyo ciek satahun. Ah, kan ado sumpah-sumpah tu. Baru di kateh indak bapucuak, ka bawah indak baurek, di tangah digirok kumbang. Ah, kalau untuak pangulu, ah, tu batambah tu. Sumpah pangulu ko mangko banyak pangulu ko nan ndak salamaik kini dalam pandangan amak tiok ari weh. Kateh ndak bapucuak, ka bawah ndak baurek, tangah digariak kumbang. Dimakan sumpah satie kutuak Quran nan 30 juih, sabanyak barih di ateh, sabanyak barih di bawah, sabanyak dapan dibunuah. Baitu saktinyo gala nan dijawek. Jadi, kalau pangulu ko, kalau ndak pandai bajalan di nan bana, kalau bakato di nan bana, bajalan di nan luruih, hanyo kambang bulunyo. Apolai kalau lah manjua-manjua. Ndak ado surang alah jo pangulu nan manjua tu nan sanang iduiknyo di tangah masarakaik. Pasti sansaro juo kasudahnyo tu. Ha. Ko nan lah bukti awak caliak, wah. Iyo, iyo, iyo. Ko, Mak, basaba kito sabanta dulu, Mak. Jadi, ko ado lo nan ka lalu ko, Mak. Jadi, jan ka mano dulu sanak, tetap di Duduak Baselo Padang TV. Masih di program Duduak Baselo, di segmen nan kaduo ko kito. Tadi di segmen satu, kito lah mandanga saketek banyaknyo tentang persoalan ketek banamo gadang bagala. Lah diuraikan tadi dek Mak Katik, pentingnyo dan bareknyo gala nan disandang. Oh, iyo bana. Nah, itu, Mak. Iyo. Penting iyo lo, barek iyo lo. Iyo. Ya kan? Kini pertanyaan saketek ko, Mak. Apokoh kan ado urang barumah tanggo? Iyo. Misalnyo awak kini ka babini. Katiko awak babini tu kan diagiah gala. Iyo. Diagiah gala. Itu tamasuak gala apo tu, Mak? Itu gala mudo namonyo, gala mudo. Gala nan di bawah pangulu. Ah, kalau nan masuak gala tuo tu, pangulu, ado malin atau imamnyo, atau ado mantinyo, ado urang tuonyo. Tu ka kalompok urang ampek jinih tu. Ah, babedo jo gala mudo dalam artian, ketika kita jadi marapulai, awak diagiah gala dek mamak. Tapi tetap jo gala pusako. Oh, gitu ya, Mak, ya. Ndak bisa lo tu. Nan ma nan buliah dipakainyo pambarian ayah. Ah, kadang-kadang ado ayah magiah sakarek pangkanyo, mamak buek balakangnyo tu. Gala tu kan ado nan duo onggok, tigo onggok tu. Katik Rajo Sulaiman. Ah, tu umpamonyo. Ah, itunyo. Itu gala mudo nan dipakai, nan dapek tadi tu, Mak, apokoh dipakai sampai abih atau mukasuik sampai mati? Atau ado di tangah jalan nanti akan batuka? Oh, kalau gala pangulu, wak, iyo. Kalau gala manti, wak, iyo. Nyo batuka tu. Gitu, Mak. Di tangah jalan, umpamonyo, amak bagala Katik Mangkuto. Sarupo kini lah, gua. Kalau amak lakekan Datuak Barabanso Dirajo mancari kato sapakaik kaum kini, gua. Alah, bisa amak malakekan galanyo. Tapi, mangkonyo salah satu alasan amak ndak namuah, awak lah gaek. Umua lah 74,5. Tu beko 2 tahun iduik, tigo, kok 5 tahun, kok lai ka 10 tahun masih mujua. Tu urang lah kamatian lah beko. Ha? Ndak, kan alun tantu. Garak Allah siapo tahu ko. Sahari untuang, duo hari untuang, kan itu. Iya. Ha. Tu mangko ndak namuah. Nan kaduonyo, lakek pusako ko sapakaik kaum. Kalau ndak sapakaik kaum doh, baa nyo amak ka malakeknyo? Masalahnyo, urang nan bagala kini kan manuruik amak, wah. Ko ndak manuruik adaik, ko manuruik pandangan amak di nan rami, ado urang nan candu bagala. Kalau nyo ka jadi anggota dewan, kalau ka jadi bupati, wali kota, nyo basirabuik mancari gala ciek lo. Sakurang-kurangnyo jadi kapalo desa lah, Mak. Iya, samo jo onak, maniangko nan lamo. Bajapuik an gala ka Solok, ka Kasiak tu. Oh, Azwar Anas. Ah, tu ah. Nyo tingga di Padang tu. Ah, nyo bajapuik an gala tu. Tu urang ka candu bagala tu. Banyak ko, kalau nyo ka jadi bupati, nyo cari gala ciek lu. Ah, tu, supayo nyo lai baradaik tu, walaupun nyo ndak tahu jo adaik tu. Iya. Ah, tapi nyo bantuaknyo kalau lah bagala datuak, kan lai tahu jo urang baradaik saketek tu. Ha, padahal ndak mangarati jo adaik. Urang Minang asli, Mak, iya. Nan kaduo, urang bagala ko ado nan candu. Sudah 2 hari galanyo lakek, pulang nyo ka kampuang, kok nyo rental lah oto, nan kaco oto tatutuik taruih, gala lah lakek an, gala kaco oto tatutuik, 2 hari awak pulang pai ka rantau. Nyo manggagah se tibo di rantau nyo. Ah, nan katigo, urang bagala ko, bara pusako tingga lai. Nan ka nyo jua, nan ka nyo lindang, nyo abihan. Oh, kok lai ko lah harato sangenek banyaknyo. Ako babarapo hal urang nan bagala kini tu, nan amak caliak dari posisi paham nan ado kini. Nyo lupo Patah tumbuah ilang baganti, pusako lamo baitu juo. Dima patahnyo, dima tumbuahnyo, dima basoboknyo ilang baganti, ko ndak diurai lai doh. Ah, kalau diurai nyo manjadi pituah awak, pakan-pakan nan lapeh ko. Adaik di baru ko adaik ko. Oh, takah itu mancari gala nan sabananyo. Baru tahu nyo. Hanyo lah ado dirumuskan dalam pituah, patah tumbuah, ilang baganti. Kalau di tampek nan patah ndak ado tumbuah lai, baru nyo ilang baganti tu. Ha, ikolah nan bapaturun panaikan semestinyo di dalam kaum, kecuali untuk urang malakok tadi. Nan urang malakok ko kadang-kadang kan, lah jaleh nyo malakok, kan nyo gadang lo maambiak labo ka awak. Umpamonyo, nama nan disabuik urang malakok? Ado sapayuang sapatagak, ado di bawah payuang di lingkuang cupak, pituah saluak tu. Nan sapayuang sapatagak ko urang Saranji ko. Amak sapayuang sapatagak di bawah payuang amak Datuak Barabanso Dirajo. Datang urang malakok kemudian, buliah ambo, sarombongan lah, atau duo nenek, atau tigo nenek. Buliah ambo manumpang ka bawah payuang angku. Masuaklah, cek urang gaek. Nyo malinduang ka bawah payuang awak, pi kapalonyo nan talinduang tu nyo. Nan badannyo, pungguangnyo, kok paneh ari anguih dek paneh, kok ujan ari basah dek tampieh tu mah. Nyo manumpang ka bawah payuang awak. Ah, kini iko nan mangarengkang kini. Anyo lo nan punyo payuang lai nyo, pusaronyo tak punyo lo, anyo lo nan mangarati punyo payuang. Ah, kan banyak hal-hal iko. Urang nan malakok ko nan, kalau mak caliak dari banyak nagari Minangkabau kan iko nan manyiso ni. Iya. Tamasuak urang-urang ko nan marusak tatanan adaik. Nyo lah inyo lo punyo tu. Gala ndak ado, sawah panyanang galanyo, sawah pusakonyo urang nan macik. Ah, gala dinyo, anyo lo ngarengkang. Tapi sawah ko ndak talok mangkua dinyo dah. Anyo pusaronyo ndak ado doh, pusaro lah parak. Nan pusaro kaum ado, nyo pusaro di ma tu. Jadi kan iko nan sulik awak mambaconyo itu. Sabab nan lakek gala tu karambia tumbuah di matonyo. Batua. Tapi dan karambia tumbuah di matonyo nan Saranji kini ko, bara induak nan ado ko? Balimo, ah, carilah tuneh batuang di bukunyo ko, di batuang-batuang ma awak nan apo ko. Oh, nan batuang iko tunehnyo untuak a nan rancak, tangkai sabik. Batuang nan iko, induak nan iko untuaknyo, untuak anaknyo nan rancak, ka tangkai kuih. Batuang iko awak nan maatur, itu nan sapakaik kaum tadi. Lakek pusako sapakaik kaum, kalau untuak gala pangulu. Ah, kalau untuak agam, rato-rato 100% gala marapulai bagala. Sampai ka Payokumbuah ka kian ndak bagala ciek lah itu doh. Ka Lintau ndak bagala doh. Jadi ndak ado di kampuang urang tu, di Lintau tu kalau tibo di rantau, ketek banamo gadang bagala, ditanyo, nyo ndak bagala. Namo sadonyo je. Iya, nyo gala nan ado sinan pangulu sajo jo urang ampek jinihnyo. Ado pakai manti, ado pakai nan tuo, itu usun adonyo. Salabiah ndak ado doh. Sampai ka limo kaum. Tu mangkonyo sabalah limo kaum antaro Koto Duo Baleh, Labuah Parambahan, Tabek Sawah Tangah, Cubadak, Sipanjang Ngungun Panti, Rambatan Padang Magek, Pabalutan jo Sawah Bawah tu ado sabagian nagari nan bagala sampai ka Sialahan atau ka namonyo ko Galo Ganda. Ah, Batu Sangka, Mak, eh? Itu kan sajajar jo Pariangan jo baru tu. Ah, sampai kan. Salabiahnyo ndak ado. Ndak ado, ndak basobok doh ketek banamo gadang bagala tentang gala mudo atau gala marapulai. Nan ado gala hanya pangulu jo urang ampek jinihnyo. Ah, malah urang ampek jinih ko, mantinyo tu basabuik jo Datuak Manti mah. Ado jo nan manyabuiknyo bantuak itu, Datuak Manti anu, Datuak Manti anu tu. Ah, itu nan adonyo. Jadi, kesimpulannyo, nan gala ko manuruik Minangkabau, awak ndak akan mambagi doh. Nan ma nan daerah nan tuo jo nan mudo, nan bagala ketek banamo gadang bagala ko, berang urang ka awak, kalau awak bagi tu. Sabab sabagian daerah ndak bagala doh marapulainyo. Sabagian daerah bagala. Kalau di kampuang amak, katakanlah IPABASKO namonyo kini, Ikatan Keluarga Padang Panjang Batipuah Sapuluah Koto, itu bagala sadonyo. Sampai Agam bagala sadonyo. Ndak ado doh, malah hebat-hebat gala di Agam. Ado nan Sutan Parandangan, Sutan Kabasaran, Sutan Rumah Panjang, Sutan Bareno, sambuah gala Sutan Sati, Sutan Rajo Tuo, sagalo macam ado gala di Agam tu. Ha, iko Sutan Majolelo, bagai. Ha. Jadi, kalau awak baco di rantau ketek banamo gadang bagala tu, kan kadang urang ndak yakin dah. Sababnyo lah ado keputusan niniak mamak. Pituah nan dibaco ketek banamo, gadang bagala. Sia gala Sutan? Eh, ambo di Lintau, ambo dak bagala doh, Ngku. Apo ya? Sia gala Sutan? Ambo dak bagala doh, Ngku. Tapi lah babini. Iyo, ambo di Payakumbuah. Payakumbuah dak gala. Baa mangko indak awak ndak ka mangaji sejarah itu. Tapi iko, Mat. Apokoh memang aturannyo seperti itu, datuak mamaknyo nanti kamanakannyo akan datuak pulo? Atau kalau ndak datuak mamaknyo, mustahil kamanakannyo akan bagala datuak? Ah, ko nan awak baco tadi ko. Nan karambia tumbuah di matonyo, nan salah dipahami niniak mamak ko. Kuah, bari maoh mak mangkek tangan. Nenek baduo, pangulu ciek, ko nenek baduo, ko pangulu ciek. Kalau mati pangulu ko, nan jadi, nan ka bagala tu kan kamanakan kontan ko. Artinyo nan sapalulusan jo inyo. Nah, ko kutiko iko mati, pangulu ko mati, ko kan saayah sainduak batigo ko. Tantu dapek anak ko ka bawah. Nah, kutiko iko mati, inyo nan kamanakan kontannyo tu nan sapalulusan jo inyo lo baliak. Ai, iko lo ka bawah. Tu ya, Mak, ya? Ya. Jurai tadi ko, Mak, ya? Iya, jurainyo. Ah, kutiko iko mati, ka bawah lo baliak. Jadi, nan anak ko baa? Ulah jauah jo awak mah, lawan sanak nenek je. Padoan kalau iko sariba ko. Kalau iko, kutiko iko mati, ko dapek dulu ah. Sudah tu iko lo ka bawah, tantu iko lo nak dapek lai. Iya, iya. Jadi, di sinan kegagalan paham niniak mamak ari ini. Mako tadi awak baco, mancari gala tu, carilah tuneh batuang di bukunyo. Artinyo, carilah anak tu di dalam induak nan ma nan ka bagala kini. Kalau dulu, duo nan tanamonyo. Bayah ka Bugis jo bayah ka Jawa, nak ndak dapek gala pangulu tu. Kalau itu dilarang dalam adaik. Dalam adaik Sabatang Panjang. Sabab sutonyo lah uleh jo banang. Nan bayah, nan bisa bagala pusako tu nyo, nan bagala pangulu tu, ayahnyo urang Minang, induaknyo urang Minang. Ayahnyo urang Minang dalam ranji lo. Nyo dulu urang Minang dak dalam ranji ko? Ah, berang urang kalau awak baco tu. Iya, iya. Baa bitu. Kalau nan dari Dharmasraya, sabahagiannyo kan jalan oto ndak ado. Logika geografisnyo, jalan oto kan ndak ado sabalum Balando. Tantunyo naiak jo kapa. Nan naiak jo kapa ko kan ado bajak lauik, ado perompak, ado sagalo macam. Ah, itu nan tingga di kampuang awak. Itu asa kakeknyo ciek-ciek tu. Ah, tu banyak ayahnyo lah urang Manumpang lah ngaku mamak nagari urang. Ah, jadi berang urang kalau awak surah nah terlalu dalam. Tapi rancak mah tu, Mat. Semakin kito kaji ko labiah dalam, artinyo mencerdaskan kepado masyarakat awak. Iya. Ya, baliak ka tu tema-tema awak beberapa wakatu nan lalu tu. Awak ulang-ulang je saketek, kato kan. Adaik ko dipakai baru, kain dipakai usang, kan seperti itu. Iyo. Semakin dalam awak mangaji, semakin dalam mangaji, mako semakin nampak adaik itu seperti apo. Oh, nampak wahnyo tu. Batambah pangana awak sudah tu, kan. Iya. Nah, lah tu ciek lai, Mat. Model awak kini ko, dari Solok. Katiko awak barumah tanggo, diagiah gala Bandaro Sati. Tapi katiko awak barumah ka Padang, awak kan ka rumah urang rumah awak. Dan gala itu ndak diimbaukan dek. Kok duduak di lapau, kok duduak di ma gitu. Ah, baa lo. Iya, itu kelemahan dari persoalan keluarga kecil sampai ke keluarga besar. Kutiko urang mancari awak ka rumah, nyo imbau namo awak mah, dak mueh oleh nyo deh, saunta mak imbau. Tapi lah mak baco tadi, di amak datang urang ka rumah, ado si mueh mak, eh, di ma kampuang awak? Boleh. Kasa nak lai baradaik. Iyo, ah, itu. Jadi, ado urang nan mampacaya, tarutamo amak raso, ya, nan tabayang di amak kalau untuak arah ka Padang ko lah, Pantai Barat ko. Sajak tahun 74 tu gala ko lah mulai. Mulai. Lah mulai, Ndak baitulah lah gitu ya, Mak? Ndak, tiok ari ko ndak baitulah lah. Nah, sumpah tu iyolah jali gulo-gulo. Ma ndak ado urang tumbuah kada ciek sari dah. Cegak ciek satahun. Atau dia ndak tumbuah kada tu, namanya padias. Hanyo padias. Jadi, iko kan tagantuang jo niniak mamaknyo. Dalam kaumnyo, sudah niniak mamak memposisikan gala kamanakan itu, sudah tu kaumnyo. Kamanakannyo lah bagala, nyo imbau jo si John, walaupun barana lah kasayangnyo, iyo, gadang garundang tu di kubangan. Imbaulah kamanakan ko dulu, kok bagala Rajo Nan Sati nyo, iyo Rajo Nan Sati lah imbauan. Kenapo diimbau jo namonyo tu? Jadi nan salah tu bukan urang. Awak rumah tanggo nan salah dahulu tu. Nan untuak gala ko ndak lakek. Itu sampai ka Painan ndak lakek gala. Ndak lakek tu. Tapi baimbau lai, malah ado nan sampai ka Painan tu, urang Tanjuang tu, kamanakan Datuak Intan Malawani di Painan tu, amak malewang gala, batagak gala, mambaco pidato panjang tu. Nah, tapi lah gaeknyo, lah sekian bulan tu gala tu ndak lakek, sinan namonyo, sinan baimbauan. Jadi kan, namonyo tu. Sabutan sinan lainnyo lai. Secara kafah dipakai, ndak sobok urang nan mamakai gala ko lai doh. Kecuali kalau amak caliak sampai ka Batam, ka Malaysia, urang-urang Agam, bukan mamuji-muji, itu agak keren tu, co gala ko. Sampailah tibo di Malaysia nyo, baimbau jo gala ko lai baru tu. Lah, ado ciek si Ramaik tu urang Kamang, Ramaik, tibo di Batam nyo galanyo Sutan Sati, di kampuang tetap sampai ka Batam Sutan Sati je. Ndak pakai, oh, ndak lo Rahmat di muko, sebahagian urang nan tahu Rahmat di muko, kalau ndak R, R Sutan Sati. Tapi ko lah, Mak, karano wakatu juo nan mambatasi kito, mudah-mudahan apo nan kito perbincangkan kini ko nah, Mak, ya, istilahnyo mampu memberikan semangat baru, didikan baru, dan pengetahuan baru kepada masyarakat-masyarakat awak. Karano nan ka manonton awak ko ndak hanyo urang-urang zaman saisuak sajo doh. Ya, jadi kalau banyak generasi-generasi mudo. Kalau amak bapasan sakenek di nan terakhir tu, kalau dapek, dimulailah gala tu sajak dari rumah tanggo maimbauan baliak. Kalau baminantu awak si John bagala Malin Marajo, imbauanlah Malin Marajo. Jan awak sato maimbau si John lo. Ha, jadi, ko dimulai dalam kaum surang-surang, kaum nan paliang ketek. Mulailah dalam rumah tanggo, baiak rumah tanggo mintuo kalau lah babini awak, baiak di rumah tanggo awak tu. Sabab naiaknyo maruah di sinan. Jadi, jan dipacayah gala tu. Ha, mudah-mudahan inggo ko kateh bagi masyarakat awak, nan ma nan mamacik-mamacik gala tu, iyo pakailah baliak. Kalau lah pakai dunia maya awak kini, Japri, nah, Sutan Rajo Batuah, kan jaleh. Iya, iya, iya. Dicubolah mamasang gala tu di ujuang dunia maya tu bagai. Kan banyak tampek malatak gala tu. Mudah-mudahan bermanfaat untuk kito basamo, karena durasi nan membatasi kito. Kito berharap Ragam Duduak Basilo ko nanti akan ado kontinuitas, Muhammad. Continuity, lah namo kito, continue gitu, Mak. Iya. Akan berkelanjutan untuk sebagai program, dan nanti kita berharap juga kepada pemerintah awak untuk mensupport program-program nan sarupo iko. Nah, Mak, ya. Baik. Tu kalau itu gadang bana harapan Mamak. Itu harus, nah, Mak, ya. Ke seluruh pengambil kebijakan, bupati, wali kota, terutama nan lah berpuluh kali awak baco tu. Pemahaman adaik tu harus dipadalam. Untuk memahami dalamnyo adaik tu, yo baliaklah ka bahasonyo. Baliaklah siriah ka tampuaknyo. Baliaklah pinang ka gagang, ya, Mak? Baliaklah siriah ka gagang, pinang ka tampuak. Iya. Baliaklah, baliak ka dalam bahaso Minang tu. Banyak maaf, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.